shawng nnan ngwipyaw ai shani rai u ga, shi sha na shaga mying gaw Teresa Wa Baw rai ja nga ai. Chyinghkai wa na mying gaw Thomas Wa Baw La Sa nga ma ai. Chyinghkai nu na mying gaw Maria Manang Hkawn Mai nga ma ai. Shi sha na shangai buga gaw Mugang Jau Ging Wang, Zikung Lakaw shanu nga ai. Ya gaw Aunan Wuklung Saint Francis Xavier Mama Tai Jawng gaw hpaji ni hpe sharin hkam la taw nga ai. RVA Kachin nsen shapoi dap kaw nna woi awn let, kanu kawa poi masat hku nna, laika kaji hpe shang lawm lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nga nngai. Shi sha ga da ai, Jahtun Nngai Nu Yan Wa a Tsawra Ni, ngu ai laika kaji hpe hti dan na nngai. Mungkan ga ntsa hta e nga ai kanu kawa ni yawng gaw, kashu kasha ni a matu shanip langai tai ya nga ma ai. Mungkan ga hta nu wa ngu ai mying hkam la ai ni yawng hte gaw, ngai a matu gaw, kawa majing, kanu majing ngu nna hkam la lu ga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, Adam hte Ewa gaw anhte yawng a kaji kawoi langai sha re ai hpe myit sawn sumru lu ai hte maren, anhte yawng a kanu kawa ni mung langai sha rai nga ai hpe madun dan taw nga ai. Nu yan wa a chyeju ni, asak prat hkum sai shan hpe ap nawng nna, ngai hpe shangai shaprat ai. Shangai ai hkying ten kaw nna, makawp maga bau sin ya ai. Lam amyu myu hte sharin shaga ya ai. Yak hkak jam jau ai lam law law a lapran hta na, htoi du kabring tsawm hkra bau makawp ya ai. Nu yan wa gaw ngai hpe hpaji hparat, machye machyang sharin shaga ya ai, shawng nnan a sara ni rai nga ai. Ngai kasha kaji ten na yak yak ai, yup su yup ma, yup tung shana ni law law, su-up la ai shana hta, nu a layit hte aten tup yit ya nga ai. Machyi makraw hkrum yang, tsi jaw lajang ya ai, nu hte wa nan rai nga ai. Ginhtawng nna nchungta hta marang ni htu ap ya ting, salu salat ni ting, machyi makaw hkrum ting, myi pwi pru ting, yi sun hkam na gaw, pu ai pa ai galoi n tsun ai sha, kasha ni a matu shakut taw nga ai, ngai hpe tsawra ai nu yan wa. Jawng lungten du jang, an nau ni yawng hpe hpaji jawng mau lu hkra shakut u, tsun shadum ya ai. Lu na, sha na, bu na, hpun na, hpa tsang n ra hkra, pugan a matu nu yan wa shakut ya ai. Myit ru shoi chyum lam hkrum ting, sumsai myi man nsam hte an nau ni hpe galoi mung dingyang shakut ya taw nga ai. Tsang mung laning hte laning kaba ai ten, tsawra ai chyeju madu chyinghkai wa gaw, n myit mada ai shana ga, jang shang ten hta, n gring dan ai mungkan ga hpe jawm ga da nna, gring dan ai Madu a mahpyen hta angwi apyaw sha yup pyaw mat wa ai. Dai a ten hta, ngai a salum gumhtawn ai sim mat wa nna, mungkan hta nsin sim mat wa ai zawn, gade hkrap mayu ting, myi pwi si ni n pru, mau mat ai. Jang shang ten du wa shagu, Wa hpe grai dum ai. Wa gaw nawku hpung magam hte mare magam lam hta aten jaw let shakut ai. Magam bungli awng dang hkra, kangka sadi dung let, asak htum hkra, Wa shakut ai. Ngai kasha nu yan wa a sharin shaga ai lam hpe mat dat kau sai, mara raw dat ya rit yaw. Wa n nga mat ai ngu ai hpe hkang n hkang hkra, nu chye a atsam marai ni hte an nau ni hpe shinglung lam jaw ya ai. Nu yan wa gaw lahkawng gaw langai sha re ai. Wa n nga mat ai hpang, nu langai chyu sha, num bungli mung, la bungli mung, nu sha galaw let, ngai a kasha ni myi man n kaji hkra nga nna, yi sun hkauna galaw let, kasha ni hpe hpaji chye, tsang shi hpe awng hkra shakut ya ai majaw, grai chyeju dum ai lam tsun n ma rai nga ai. An nau ni langai hte langai ga li ga law nga wa yang, nu hte wa gaw nanhte wa n nga mat du hkra, ga li ga law ngu ai galoi mung n nga ai, nga nna tsun sharin shaga ai hpe mat lap ai. Asak prat ram ai hte, nu yan wa a shanip kaw nna, Madu a hkam na pa hta naimam ni hpe gat hkai dan na matu ahkang hpyi ai. Naimam ni hpe dan na matu, Madu a hkam na pa hta lahkam sa nga ai. Ngai chyawm kau da ai gaw, nta langai, nu wa, kahpu kanau, manaw manang, jinghku jingyu ni hpe kau da timung, ngai kasha du hkawm ai shara shagu hta gaw, nta law law, tsawra ai kanu kawa, kahpu kanau, manaw manang ni law law hte Karai Kasang bai jaw ya ai. Nu yan wa tsun gun jaw ai, ma na prat hta galoi mung, nba hpun langai hpe masha yawng hpe lun hkra jahpun ya u yaw. Lusha ni hpe hkum lata, tinang hte htaphtuk ai hpe hkam sharang na sha u yaw. Nga ra ai shara hta chye nga hkra nga nna hkam sharang u yaw. Ga shaga yang, myit sawn sumru nna shaga u. Shinggyim masha yawng hte chye kanawn hkra nga u yaw, ngu ai nu yan wa a ga si ni, hkyihpyi nsen ni hpe galoi mung myit dum nga ai. Grai tsan ai mungdan de hkum sa ngu nna nu tsun mayu ai rai timung, kasha ni a shawng lam na matu re ai majaw, nu n-gup zing taw ai. Nu a dum ai myit hte wa sanu ngu nna shaga mayu tim, masha ni na zawn n lu da ai majaw, kasha ni myi man n kaji u ga nga myit nna, nu atsin sha hkam sharang taw nga ai. Kasha ni sumtsan buga kaw nga yang, myit su ai kun, n myit su ai kun hpe nu n chye timung, shakut u yaw ngu ai ga hpe galoi mung tsun shadum ya nga ai. Kasha ni dum nga ai gaw kadai hpe re kun? Marit taw ai gaw kadai hpe re kun? Kasha ni tsawra ai gaw kadai hpe re kun? Nu n chye timung, nu a salum hta dum ai marit ai gaw, anau ni hta lai na shadan nga na sai. Nu shalun ai minhkun hta lung, wa shadum ai tingnyang hta du, nu yan wa gaw shan a matu galoi n myit ai, kashu kasha ni a matu hkrai myit ya nga ai. Hkritung kaw nna dai ni ten du hkra, anau ni yawng hpe shinglum lam jaw ya ai, ngwipyaw simsa ai, nu yan wa a shingnyit hta grai kasi pyaw la ai. Nu gaw mungkan ntsa hta sawm dik, wa gaw mungkan ntsa hta byin dik ai. Nu yan wa a chyeju ni hpa hte mung shadawn n lu ai, n htum hka yan langai zawn ading sha lu nga ai. Nu yan wa a chyeju ni hpe dum shagu, praw singdai hta machyi myi prwi pru la nngai, masin salum kata hta hkrap madai nsen hkrai hpring nga ai. Nu yan wa a chyeju gaw ngai kasha a ntsa hta hpring kaprap nga na sai. Sumsing chyinghka e gring, ginding aga e kying nga na sai re. Nu yan wa chyeju, ya sha ya sha myit sumru yu, tsun jahta ting n ma, ka ting n dang, hti n ma ai shagan zawn sha, hpa hte mung shadawn n lu ai. Lam shagu hta grau dik ai, dam ai namu tara hka bang ai, hkin-gau tam yu yang naw nga na re. Nu yan wa a tsawra myit ni gaw teng sha n htum n woi nga ai. Wa mung sumsing mungdan kaw nna kabu awlaw nga na sai. Nu yan wa gaw kashu kasha ni a matu lamu ga sau hte ninghtoi rai nga ai. Nawku hpung kawn masat ai shangan ta 26 ya kanu kawa poi nhtoi du ra ai. Nu yan wa hpe shagrau kumhpa mung ngai hpa n lu, sutgan ja kumhpaw mung ngai n su. Chyeju madu htinghkai nu yan wa hpe chyeju dum dik sai. Ndai laika kachyi hte shakawn shagrau dat nngai law, grai tsawra ai nu yan wa. Kaji ten anau ni nu gat kaw nna wa na ten hpe lang nga ga ai. Ya gaw, nu anau ni galoi bai wa na hpe lang taw nga na sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.